Tere kõigile, kes te olete selle videoni jõudnud. Mina olen Kristi Kool ja mängin Eesti Lõõtspilli. Täna tervitan teid siit Tartust, Eesti Rahva Muuseumist, kus ma mängin teile kolm lugu, iga lugu erineva lõõtspilliga. Esimene lõõts, mis te juba kuulsite, on valmistatud Saverna pillimeistri Heino Tartese poolt ja see on tema 133. lõõtspill, mis valmis eelmise aasta kevadel, nii et praegu on selle pilli, võiks öelda, sünnipäev enam vähem täpselt. Nii, ja lugu, mis ma mängisin, kannab pealkirja Põltsama valss. Minu repertuaari jõudis see lugu Viljandis, kus ma õppisin selle oma kursaajalt Liisa Koemetsalt. Järgmise pillina võtan taaskord ühe Heino Tartese pilli, aga see on nüüd juba natuke vanem. See on valmistatud aastal 2010 ja järjekorra numbriga 20. Kuna selle pilliga ma olen kõige kauem mänginud, siis mõtlesin, et oleks tore mängida täna teile miskit minu lõõtspillimängu algusaegadest. Esimene lugu oli Perekonna valss ja sinna otsa Sini lill, tuntud ka laulusõnade järgi, kord kõndis ilma halja aasa peal. Ja see Sini lill oli esimene lugu, mis ma lõõtspillil ära õppisin ja Perekonna valss siis oli kohe järgmine. Ning Perekonna valssiga mul seostub alati selline tore seik, mis ma olen kuulnud minu ema. Kui temal tekkis huvi lõõtspillimängu vastu, siis ta võttis lõõtspilli, läks oma isa juurde, eks siis minu vana isa, kes mängis ka lõõtsa, läks tema juurde, näitas, et nii, mul on nüüd see lõõtsin, kuidas see käib, mis ma tegema pean, kuhu ma vajutama pean. Ja ega papa tookord midagi muud rohkem ei öelnud, kui ainult, et võtta see perekonna valss,
hakkage algusest minema ja küll siis tuleb. Nii et meie peres on see perekonnavalts muutunud kuidagi selliseks lõõtspilli mängu stardilooks. Nii, ja viimase loo mängin lõõtspilliga, mis ma valmistasin ise. Valmis sai ta eelmise aasta lõpupoole ja tervitan siin kohal kõiki vanavõidu õpetajaid ja oma koolikaaslased. Ja võibolla kui mõelda, et mis siis sellel pillil teistmoodi on, et võibolla kõige suurem erinevus just mängija jaoks on helistikud, et kaks eelmist pilli, mõlemad nelja realised, on siis helistikude järjekord esimene rida D, G, C ja F, see on hästi tavaline lõõtspillide puhul, aga siis sellel konkreetsel pillil on esimene rida B, E, A ja D. Ehk siis selle pilli, näiteks selle pilli esimene rida on sama, mis selle pilli viimane rida. Ehk kui nüüd teoreetiliselt mõelda, et tahta veel suuremat pilli ehitada, siis põhimõtteliselt selle pilliga võiks ridade mõttes siis jätkata seda konkreetset pilli. Nii, viimaseks looks mängin tantsulugudest ühe oma pikaaegse lemmiku, Padespan, kes soovib, võib tantsida. Ja tänan oma venda Laurit, kes siin praegu filmib ja helindab. Ning loodan, et teiega kohtume juba üsna pea ka silmast silma. Padespan!